Tripura ni CM, आप कुर्सी बचाना चाहती है तो त्रिपुरा का CM हमारा जो मांग है रोमन स्क्रिप्ट, आज जो नेगेटिव रिस्पॉन्स दिया है उसको पॉजिटिव रिस्पॉन्स कल होना चाहिए Roman script assembly में। अगर नहीं हुआ तो अगले 2028 में तुम्हारे कुर्सी को हम लोग सारे त्रिपुरावासी, हम लोग तिपरासा आपके खिलाफ और आपका कुर्सी को छीन के फेंकेंगे। ये YTF और बुबागरा सब तिपरासा का वादा है। Belai hambai media person nokno, CM challenge khaikha, tabuk chwng se CM no challenge khainai se. Boptai challenge chini khe, bini seat, bini chair, bini kursi, bo bwskang kaham khe tona muchungya, tona muchungya. Tona muchung hwnkhe tinini je negative, bo je chwngno response rwmani, abo khana bising positive mwnang thung, hai hwnkhe o chini Roman script simiya, chini kwbangma chikon chikon kotor movement tongo, ba chini manthai tongo. Tini Roman script twi long pending. Tini suru o Tripura ni tak present CM Manik Saha simiya. Lai thani government ni CM Manik Sarkar bungbo solai malai. Mwkhang bo kisa juda juda wngya solai malai no. Bo tahai solai malai no tomung Congress phano wngthung. Bo a tomung no khainai Tiprasa bai kaham naiya. So chini Tiprasa bo amtai sai tongmani no chwng selengma simiya, chwng bono tak challenge khainai. Jodi se nwng o Roman script no immediately tini ni je negative no khna bising positive response riyang hwnkhe chini movement tini dada strike si cholikho. Bwskango tamo chobang thanai nini chair se kwmanani chance tongo, omo chwng YTF block, chwng sara Tripura, Tiprasa rok, sikla rok, chwng omo challenge rwo. Jodi nwng kaham khe tongna muchung hwnkhe, nini chair basi tongna muchung khe, kaham khe sorkar chalok tongna muchung hwnkhe, santi naikha hwnkhe, tini o Roman script no immediately khana bising positive response thung, assembly o kanang thung, ebong kawi khana bisingo complete khainang thung. Omo chwng challenge khai. Chini choba mono thangnai. Chwng immediate khlakha. Chini bubagra, tini hor bisingo joto chini assembly ni MLA sir song bai malai tong kok meeting khailainai borok. Borok siddhanto nawi chini bubagra chwngno saklainai ebong chini tinini je movement moto 6 hours ni ya indefinite khaijak tongo. To indefinite bisingo tamung thana office andolon o office toffice thung se bondo thang hwnkhe Tripura o joto tamo dai o pohor tongma jaga mwnak ma hai wngnai. Chwng mwnak khaina muchung ya, jodi pohor tongna muchung hwnkhe Tripura ni CM आप कुर्सी बचाना चाहती है तो त्रिपुरा के CM हमारा जो मांग है रोमन स्क्रिप्ट, आज जो नेगेटिव रिस्पॉन्स दिया है उसको पॉजिटिव रिस्पॉन्स कल होना चाहिए Roman script assembly में। अगर नहीं हुआ तो अगले 2028 में तुम्हारे कुर्सी को हम लोग सारे त्रिपुरावासी, हम लोग तिपरासा आपके खिलाफ और आपका कुर्सी को छीन के फेंकेंगे। ये YTF और बुबागरा सब तिपरासा का वादा है।